Асистема Калашников иаҵанакуа, 7,62-тәи акалибр змоу, 45 патрон зцыз автомат рыԥшааит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Афон Ҿыц ақалақь амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иара идырбалеит Очамчыра араион Аԥсуа Ҭара ақыҭан инхоз 1992 шықәса рзы ииз Кәыҵниа Ҭемыр Феликс-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу ахымцабџьар арҵәахны иман аамҭала дахьынхо Афон Ҿыцтәи абер ҭыԥ иаҵанакуаз еиԥшынхарҭа уадаҟны. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа азанааҭтәи аусҭҵаара агәыԥ Ҭемыр Кәыҵниа иганахьала ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны ашьаус хацнаркит, иаанкылоу аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп.